Үтүө күнүнэн күндү кыыс ыйын биэриини көрөөччүлэр! Бүгүн эһиги бары бу мин тиэргэммэр ыалдьыттыы кэллигит. Бүгүн мин соҕотох буолбаппын. Мин аҕам бу Максимов Сергей Андреевич. Хайдах биһиги сайыҥҥа бэлэмнэнэрбитин туһунан кэпсиэхпит сиһилии. Бу бары билэргитин курдук биһиги 5 сыл газон үүннэрэ сылдьабыт һэ. Бу үүннэрбит газоммут сыл аайы үүнэн тахсар. Ону хайдах оннук үүнэрий диэн наар ыйыталлар миигиттэн. Ону бу аҕабын кытта үчүгэйдик сиһилии кэпсиэхпит газон туһунан уонна дьэ хайдах биһиги сайыммытыгар бэлэмнэнэрбитин туһунан эмиэ кэпсиэхпит. Үтүө күнүнэн бастатан туран газон үүннэрэргэ туох наадалааҕын, туох туһалааҕын этэ сатыам. Газон, газон диэн оттон искусственно үүннэриллибит от хэп туох даҕаны кулус кураанах сиргэ бастаан сиргин тэҥниигин, ол үрдүнэн 10 сантиметр хара буор кутан баран ыарахан катогунан кытаатыннараҕын. Дьэ ол кэнниттэн хиэмэтин ыһан баран нутрисилынан хабаҕын уонна күҥҥэ иккитэ олох элбэх ууну кутаҕын. Онон газону үүннэрэргэ элбэх уу наада диэн өйдүөхтээххит. Уугут аҕыйах буоллаҕына ылса да хорунумаҥ олох үүнүө суоҕа. Үүнүө суоҕа. Уонна үүммүтүн кэннэ күҥҥэ дьэ кырата иккитэ биирдии чаас бастайаанна уу устаран кутуохха наада. Аны туран Хаас хайын үүннэҕинэ 12 10 12 сантиметр үүннэҕинэ бу газонокосилканнан оҕустараҕыт. Бу оккоругар бэйэтэ маннык 4-5 сантиметр хаалларар уонна атын манна бу барытын хомуйар. Оккокко ол оккуллубут газонун биһиги ити тэптииссэҕэ үүнээйини буорун хабабыт, грядкалар буордарын хабабыт, ол талахтарга, бу мастарга мульчирование диэн хииги тутарын курдук кутан биэрэбит диye. Кутан биэрэбит. Оттон уонна бу газон үчүгэйдик үүнэригэр уоҕурдуута эмиэ наада. Күһүн уонна хаас биһиги азот кутабыт, уонна араас билигин газоҥҥа аналлаах уоҕурдуу арааһа бар. Дьэ, ону наһаа үчүгэйдик Биһи барытын кутан кэбиһэбит. Сыдьаммыт эрэ маннык илиибитинэн да кутуохпутун сөп. Сорохтор били ууга суурайыллан лейканнан кутабыт, сорохторун били төкүнүктүү дрожженан ылан быраҕан кэбиһэбит. Уонна бу хаас буоллаҕына биһиги бу күһүҥҥү оту барытын хомуйабыт һэ. Олох били урукку от суох буолуохтаах. Онно эбэтэр кыраабылынан хомуйуохпутун сөп. Бу маннык эбэтэр бу маннык наһаа үчүгэй устуука бар скарификатор диэн. Хэп кини буоллаҕына урукку оту хомуйар уонна өссө дьөлөҕөстөрү оҥорор. Манна бу маннык уордаана барыта баатырдаана маннык дьөлүллэр эбэтэр бу тиийбэтигэр бу кытыытыгар холуур манныккынан бу халгын киллэрэн газоҥҥун туохтуун. Тоҕо диэтэххинэ били газон тыыныан наада силистэрэ элиһин били халгын киллэрэбит оннук дьөлөҕөс оҥороммут. Ону бу аппарат наһаа үчүгэйдик ону оҥорор. Бу киэн электрическайдар ол иһин бу бүгүн ардах түһэн ааста ол иһин үлэлэппэппит оннук үлэлииллэр. Бензиновайдар да бааллар. Оттон биһиги бу уотунан барары атыыласпыппыт. Уһаайба кыра буолан удлинитель тиийэр буолан бу уотунан туохтууру. Дьэ, бу газоммут оннук үлэлээх, алиһин элбэх уу кутуохха наада. Бастакы көҕөрүүдэр барбыттар бу. А, бу газон уже көҕөрөн киирэн барда. Дьэ ардах наһаа туһалыыр билигин. Аны ардах кэллэҕинэ биһи наһаа диэн үөрэбит. Өссө бу биһи тиэргэммитигэр бу маннык конструкция бар. Бу маны эмиэ көрбүккүт буолуо, тиэргэн биэриигэ үс сылыннара өттүгэр устубуттара. Бу тимир конструкция. Бу манна маннык улахан кашполары бу быйыл хаҥа бэйэбэр хакаастаан ыллым. Бу хүрбэ литрэлээх. Бу манна ортотугар биир рассада сибэккиини ууран кэбиһэбит. Уонна ол сибэккиибит дьэ хайыны уһупту маннык түһээн бу конструкциябыт олох көстүбэт буолуоҕар дылы барыта сибэкки буолар уонна ыраахтан көрдөххүнэ олох дьиҥнээх мас курдук буолар. Ону дьоннор эмиэ ыйыталлар туох маһай диэн, аны сибэкки маһа диэн этэбин. Ну бу конструкция туһунан папа эмиэ кэпсиэҕин сөп, тоҕо диэтэххинэ кини көмөлөспүтэ бу тимирдэн биэрэргэ. Это бу конструкция уолаттар, хаваши уолаттар, дьоҕурдаах уолаттар оҥороллор. Кинилэр бу халбаҕын бэйэлэрэ билэллэринэн харыйа курдук моһуоннаан аллараатын киэҥ, онтон дьэ маннык үмүрүтэн таһаараллар. Мин хаамай туохтуурум бу аллараата, бу холобур итиннэ мин хаһан миэтэрэ 10 курдугу ити тимирдибитим. Билиҥҥилэр буоллаҕына аллараатыгар елка харыйатын ити аныгылар туохтарын курдук атахтыыллар, ону ол Үчүгэй. Ыйааһына уох буоллаҕына тыал оҕустаана ууллараҥ эбиһэр хайыыр эптэ. Ол иһин чахайдара ыйааһыннаах эбэтэр ол атахтары эмиэ буорга иҥиннэриэххэ наада Симиэххэ наада дии саныыгын да. Былырыын оскуолаҕа детдомнар тулаайах оҕолор оскуолаларыгар икки манныгы оҥотторбута. Оля ол атахтаах этэ. Ол бастаан туохтаабакка туруорбуппут тыал түспүтүгэр уулласпыта. Ону сразу онно олох үлэһиттэр ыланнар тимиринэн, ыштыырынан иҥиннэрэн биэрбиттэрэ хайын хутту турбута оттон күһүн үчүгэй баай этэ. Күһүн наһаа үчүгэй. Оҕолор оскуолаҕа кэлбиттэрэ маннык икки сибэккилээх мас үүнэн турар этэ, сөхпүттэрэ аҕай. Оттон оннук атахтаах били туохха үчүгэй буоллаҕа дии, көһөрүөххэ сөп. Оттон бу маны буоллаҕына диэххэ сөп, тиэргэҥҥитин кыраһыабай киэргэтэр баҕалаах кыргыттар, чүөчэлэр, дьахталлар дьэ маннык да оҥотторуҥ. Уонна сибэккиитэ үүннэрин. Дьэ бу теплицэти тиийдэхпитинэ көрдөрүөҕүм. Бу именно бу маска ханнык сибэккиилэри олордубуппун. Онтон билигин этиэхпин баарабын. Манна били боростой петуниялар иҥэн барбаттар. Туох тайдал диэн сорт ордук үчүгэй бассар уонна опера диэн. Бу били аллараа уһаан түһэрин курдук үчүгэй буолуохтаах. Оны дьэ бу тиэргэммитигэр баран истэхпитинэ Бу муннукка бу кыра моонньоҕон былырыын олордуллубута бу моонньоҕон баар. Онно ол былырыын эмиэ малина аҕаламмыт онно олордубутум ол турар. Бу ол буору кыйа кыһыл талаҕы олордубуппут наһаа үчүгэйдик үүнэр манна олох живая изгородь. Изгородь диэн. Күрүө курдук үүнэр бу. Уонна махмаан сибэккиилэнэр. Бу били дьиэттэн таххан баран буол туоҕу көрөбүт. Забору көрөр этибит. Онтукпутун хөбүлээбэххэ бу маннык талаҕа олордубуппут. Онтукпут эмиэ кыһын кыраһыабай баатык көстөр бу кыһыл талахтара. Оннук токкуйдаан барытын үүннэрбиппит. Ата бу тиэргэни атыылаһарбытыгар бу бэс, хатыҥ баар этэ. Аны бу дьиэбитин тутаһырыттахпытына септик хаһалларыгар бу бэс ыадьан киирэн барбыта. Һэ? Ону буоллаҕына биһиги дэлби мантан хаһан биэрбиппит үчүгэйэ оҕустук. Бу били үөһээҥ хилистэрэ көстөрүн курдук. Бу манна барыта били буор, кумах буолан хаалбыт этэ. Ону били тыыммат буоллаҕа дии мас. Элиһин барыта манна ыраастаабыппыт уонна били корневая шейка диэн нууччалыы эттэххэ, онто били көстөрүн курдук. Ол кэнниттэн дьэ бэттэх кэлэн бу икки сыла наһаа үчүгүйдүк үүнэн эрэр бу бэспит. Бу биир эрэ бэстээхпит, онтукпутун наһаа харыстыыбыт биһиги. Бу олбуору кыйа мас олордубуппут. Рябина лар бааллар, сирень баар, чөрүөмуха баар уонна ол хатыҥнары олордубут. Ону бэйэ-бэйэлэригэр мэһэйдэспэтиннэр диэн бу икки аҥаар, балтараа миэтэрэ арыттаах икки ардылара. Уже төрдүс бэһис сыллара буолан уже үүннүлэр диэн. Бу ыадьа сылдьыбыта даҕаны. Эмиэ үчүгэйбэтик ылсыбыт. Таххыбыт. Бу мастарбытын эмиэ биһиги аһатабыт хаас күһүн аайы. Бу билигин наһаа үчүгэй уоҕурдуулар бааллар. Бу маннык фертика диэн бу хаас уонна хайын кутаҕын һэ. Бу маска да бассаар, оҕуруот аһыгар да бассаар уонна бу билигин хаамай главный азот наада буоллаҕа дии. Ол иһин бу маннык селитра аммиачная эбэтэр азоту суурайан баран бу мастарбытыгар кутабыт. Онтон бу холоотоххо үс сирэни биир сылга үүннэрбиппит. Бу беседка кэннигэр хахха сиргэ турар сирень холобур наһаа үчүгэйдик уһаан үүммүт дибат да. Онтон бу балар били үллэрэ сыл үлүйэннэр маннык кылгастар. Уонна мастар тустарынан кэпсээтэххэ бу дьиэ кэннигэр эмиэ живая изгородь диэн курдук Акацияттан. Акацияттан олордубуппут. Манна 4-5 акация уга үүнэн турар. Бу маны күһүн уонна хаас аайы кырыйабыт, тэҥниибит, барыта биир буолалларын курдук. Эмиэ ити азотунан аһатабын. Үс сыл көрүҥэ хоччу таһуоҕа этэ. Били кып-кырачааннар буоллаҕа дии. Төрдүн эрэ сантиметр курдук уһуннаахтары ылан олордубуппут. Онтон дьэ бу бэһис сылыгар олус диэн үчүгэйдик көстөр буолбут. Оттон бу дьиэбит кэннигэр бу диэки баран истэхпитинэ, биһи манна Тиэргэн бу өттүгэр бу биэс яблоня турар. Бу соторутааҕыта аһаппытым эмиэ. Бу маны барытын олох ыраастаабытым. Бу былырыыҥҥы аһа кытта турар эбит. Ону ылан кэбиһиэххэ наада бу маннык астар. Бу маннык яблонябыт. Аа, үчүгэй маны түннүктэн кухняттан көрөбүт һэ. Хайын хаҕаланыытыгар мах-маҕан сибикки бөҕөтө буолар. Уонна сыта диэн наһаа үчүгэй. Бу дьэ туох хартыыналара диэн ардыгар ыйыталлар дии. Көрөөччүлэр. Бу оҕолорбут кыра эрдэхтэринэ били пандемия хаҕана ханна да барыллыбыт этэ дии. Ону музей курдук тиэргэммэр оҥоруохпун баҕарбытым. Ону кэргэним эппитэ. Онтон хартыыналары маннык бэчээттээн ыйыахха диэбитэ. Аны бу типография, сырдык диэн типографияҕа сөбүлүүр хартыыналарбын ылан бэчээттэппитим. Бу үһүс дуу төрдүс тыһыла буолла ыйанан тураллара олох уларыппат эбит өҥүн. Оттон быйыл баҕар бу хартыыналары уларыппыт киһи дуу дии саныы сылдьабын. Чикачев хартыыналарын дуу эбэтэр Саха сирин биллиилээх уруһуйдьуттарын биллэр хартыыналарын маннык ыйаан тиэргэммитин киэргэтиэхпин өссө баҕарабын. Бу яблонялар наһаа үчүгэйдэр, олох наһаа көрөн сөбүлүүбүн. Хаас аайы аһатын кыргыттар. Олох оччоҕуна били сибэккилэр иҥин олус элбэх буолар. Астара даҕаны бу астаналлар. Онтон бу манна ол диэки түгэх диэки баран истэхпитинэ биһиэхэ моонньоҕон баар. Моонньоҕону аҕам бэйэтэ олордубута. Бу дьиэ көһөн кэлбиппитигэр. Бу моонньоҕону бэйэбит даачабытыттан биир маннык кыра кустига аҕалан олордубутум. Хара кыталык диэн ити Черкова Покровскайга айан таһаарбыт суорда. Дьэ бу үс-түөрт сыл быппыыка маннык биирдии ытыс биэрэ сылдьыбыта, дьэ былырыын биир биэдэрэни биэрдэ, дьэ быйыл үүнүөхтээх диэн. Бу үчүгэйдик отон бөҕөтүн биэриэхтээх диэн. Тоҕо отоно оһуоҕуй диэн ыйытыы баар папа. Ону буоллаҕына паапалаах хайаабыттара дии. Ыланнар хара буор бөҕөтүн куппуттара былырыын. Дьэ ол кэнниттэн биирдэ аһын биэрбитэ. Үчүгэйдик аһатыахха наада эбит Аха, уонна аһаталларын. Бу моонньоон кимин билбэппит. Ырыынак, ырыынактан атыылаһыллыбыта. Дьэ олох сразу үүнүө диэбиттэрэ даҕаны бака иннин биэрэ илик. Хайдах эрэ иннинэн ылбыт киһи диэн ыйдыбыт. Это бу диэки кэлэн истэхпитинэ бу түөрт грядкалаахпын. Аҕыйах, миэхэ аҕыйах. Аны бу миэстэбит кыра буолан. Ханна туруорар сирбит суох буолар бу. Түөккэ дьэ ону маны барытын ийэбин кытта Дьэ манна биир грядка барыта таһырдьа олорор помидор олорор, томат. Аха. Уонна моркуоп, хүбүөкүлэ, халааттар. Бу манна барыта сибэкки олорор. Дьэ мен манна бу хөбүлүүр цинниялары, мастераларым, георгиннарым бу манна олороллор. Бу буорун күһүн бэлэмнээбиппит, буор кутан биэрбиппит өссө элбээтиннэрбиппит. Боһотору барытын бэлэмниэхтээхпит. Дьэ уонна бу быйыл грядкаларбытын, беседкабытын уонна теплицэбит иһин кырааскалаатыбыт. Мин санаабар теплица иһигэр киһи киирэн били сынньанар, дуоһуйар буоллаҕа дии. Оҕуруот аһан олордо-олордо. Онон хада эрэ мин санаабар барыта кыраһыабай буолуохтаах, киһи хараҕа сымныахтаах, сынньаныахтаах. Бу соторутааҕыта ийэбинээн сүбүөкүлэ уонна редиска уонна халаат арааһын көрүҥнэрин үүннэрбиппит. Теплица наһаа үчүгэйдик үүнэ турар. Ата хайын хаҕаланыыта киирбит буолуо. Сибэккилэрбин бу үллэрэ күн теплицаҕа хаҥа таһаардым. Үчүгэй батык тураллар, ол эрээри били өссө куттанабын. Наһаа уопутум суох буолан иһин биир бу обогреватель Түүҥҥү өттүгэр диэн. Түүҥҥү өттүгэр обогреватель холбуубут. Бу эһигини кытта саас устун үүннэрбит сибэккилэрбит. Бу тураллар бу маска ханнык сибэккини үүннэрэрим. Бу билигин кинилэр бу манныктар. Розовай өҥнөөх буолуоҕа. Сорта опера диэн этэһэ. Дьэ бу маннык дэлби уһаабыттарын биһиги олох кырыйталаан иһэбит. Бу маннык. Таһынан туох да тахсыа суохтаах. Оччоҕуна биирдэ олох бэргэһэ курдук хойуу бааты, кыраһыай бааты күүнэр. Бу маннык гынабыт, бу сибэккилэри харыстаабакка быраҕан иһэбит. Онон күн аайы мин манна бу Сибэккилэрбин кырыйталыыбын. Теплицаҕа тахсаннар өссө үчүгэй бааты күүнэн эрэллэр, бэттэх кэлэн эрэллэр. Дьэ теплицэбитигэр маннык бу хөбүөкүлэни рассаданан олордубуппут. Бу араастара. Маҕаһыыннаах киһи буолан бу арааһын бары олордобут. Цилиндра да баар, тысха да баар. Били соторутааҕы биэриигэ биһиги ромашка олордубуппут дии. Онтукпут эмиэ наһаа үчүгэйдик тахсыбыт. Ханна эрэ үүннэриэхпит. Уонна бу билигин дьэ сибэккилэрбитин аһатарбытын умнубаппыт. Туох уже хэбирдэҕинэн подкормка оҥоруохха наада уоҕурдуу плантафолунан маннык опрыскивателинэн дэлби уу кутуоҕум оччоҕуна сэбирдэхтэринэн иҥэриниэхтэрэ уоҕурдууну оччоҕуна наһаа үчүгэй хоп-хойуу маннык сэбирдэхтээх буолаллар уонна сибэккиилэрэ эмиэ олус элбэх буолар. Чэ уонна бу баран истэхпитинэ биһиэхэ наһаа үчүгэй беседка баар. Бу беседкабытыгар биһиги олох хайыны хупту манна чэйдиибит, оҕолору кытта олоробут, оонньуубут. Хаас кэмигэр бу маннык түннүктэрдээх буолан били элбэх рассадабын даҕаны онно уурабын, оччону бэйэтэ теплица курдук буолар. Беседка иннигэр хаамай кыраһыабай композицияларбын оҥоро сатыыбын. Хас ыннара өттүгэр барыта маннык ипомея буолбута, хаһан эрэ барыта петуния этэ, хаһан эрэ лилиялар этилэр. Чэ оннук сыл аайы уларыта сылдьабын сибэккилэри. Наһаа үчүгэй. Онон дьарыктана сылдьабын. Дьэ киирэ сылдьабыт да бу беседка туһунан папа кэпсиэҕэ. Бу беседканы 5 сыл ыннараа өттүгэр эмиэ туппуппут, туттарбыппыт кэргэним уус уолаттары булан. Беседка классическай аҕыс муннуктаах диэн. Орто бу түөрт аҥаар да түөрт аҥаар размердаах. Ити бу стекло диэн эттэрэ наһаа Итийдэҕинэ маннык эрийэн үөһэ таһааран барытын аһаан кэбиһиэххэ сөп, оччоҕуна тыал оххон хайын эмиэ сөрүүн буолар, онтон күһүҥҥү, сааскы тымныыларга тоҥоруулар түһэллэригэр маннык барытын хабан эбиһэн баран дьэ манна чайдыыгын, киэһэ олороҕун, киэһэ манна лаампатын уматан уот бөҕөтө, уот-күөс бөҕөтө. Ону бу иннигэр Бу маннык. Бу лампаларын холбоотоххо маннык буолар. Бу иннигэр маҕан өҥнөөх этэ бу беседка. Олус диэн эмиэ кыраһыабайдык көстөр этэ. Маҕан өҥ атын били хибэккиилэр өҥнөрүн кытта эмиэ наһаа бассар дии. Онто бу көрбүппүт били кырааската буорту буолбут. Кырааската эргэрэн хоҥнон иҥэн киирэн барар. Холобур, мас хатырыктаах буоллаҕына өр турар бу. Этте ол курдук бу устуруустаммыт маһы эргэрбэтин үйэлэннин диэн харыстаан дэлби кырааскалаатахха үйэлээх буолар диэммит дьэ кырааскалаан баһаҥардан биэрэр. Мантыҥ дьэ өр үйэлээх буолар. Ардах түстэҕинэ бу ылан сабан кэбиһэбит. Оччоҕуна беседкабыт ып-ыраас турар. Маннык хататылаан эбиһэҕин. Олохтуох да киирбэтин курдук бу маннык сабан кэбиһэбит. Чэ, уонна бу хатыҥмар мин көрдөрөөрү гынабын хайдах кинини аһатарбытын. Барытын бу отторун ыраастыыбыт. Өссө манна бэс үүммүт эбит иккис бэстэммиппит. Хатыҥнарбыт кырачаан соҕус этилэр. Хаҥа олордорбутугар, атыылаһарбытыгар. Бу буорун көбөтөн, көбүтэн ылабыт. Уонна бу маннык фертика диэн баар һэ. Ону ыламмыт биһиги биир столовай ложка курдугу маннык кутан кэбиһэбит. Оччоҕуна ардах түстэҕинэ бэйэтэ суурайар уонна наадалаах микроэлеменнары уоҕурдууну бу мастарбытыгар биэрэр. Бу наадата оҕоту барытын ыраастаан кэбиһиэхтээхпит. Дьэ, бириэмэбит ыгым. Элиһин бу маннык кыратык көрдөрдүм. Дьэ уонна күндү көрөөччүлэр, аҕабар улаханнык махтанабын, көмөҥ иһин. Мамалаах паапам аттыбар наар баар буоланнар бу тиэргэммит наһаа кыраһыабай. Ола хасыар да аайы оҕолору кытта тахсаммыт оонньуубут. Улахан махтал, маннык үчүгэйдик, здоровайдык өйдүҥ аттыбытыгар. Дьэ, бары этэҥҥэ буолуҥ. Айын Аныгыскы кэлэн эрэнэн. Аныгыскы көрсөххө диэри.